Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awang Riame ne namai keriekeu zie 19 tingkum 2023, bamai ting hegî gu kedeirei ma nsa, Zeme kuâ ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Indiaram ge pesuitewme ramme ne UPI, PhonePe, Google Pay, zai Amazon Pay, zai Paytm gene rangkâng langbe transaction ze periatew ra hangge limit kai ne lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge pesuitewme ramme ne ai UPI ne rangkâng langbe transaction periatew ze limit kaibe ze tingtie suna tei ntua gai kak dai de lei ze du kacheu lei. UPI gene rangkâng lu zai UPI gene rangkâng langme leine chi ra hangge UPIme ne ai rangkâng langtat benai langwangbe lam ge aime gu bank bank ge kecham chambe periatew ze limit kai la lei ze du kacheu lei. Nai nsangne gu NPCIme ne guideline pesie hingde gaibe chai sui ze UPI, SBI, State Bank of India ne rangkâng lang ra lei dizai na kecha rangkâng hezie katne ge lak kat lang dui lei ze kacheu de lei. Zai hezie katne ge mina hang kaime hangge transaction ze tew dui lei ze kacheu lei. Hezie katne ge mina hang kaine hangge transaction tew loi da na kunta kang kai medai hezie katne kuâ dai ra hangge nang gu lei ze du sa lei. Zai North East State Manipur ge combined team hero lu ze Kangpokpi Forest Division, zai Kangpokpi District, zai Imphal East Policeme ne ai Manipur T Khullen Kulo benai Langsong Kulo under Siakul Sub Division ge ziemmename tew gai ze kameneube kero drugs kateleube benai reheu kateleube poppy kacheube helu tew gai ze bambe ze hero lu ze tew kansia de lei ze sa lei. Zaine forest gu officer ne sa ze Indiaram ge zai North East State ge zai Manipur ge ai tew ze kameneube kero drugs ze kanggibe changbe ziegene drugs kateleube ai poppy kacheube benai reheu kateleube poppy helu tewbe leine ze Manipur State ge bambe leine tew nsia kam nu lei ze cheu zai chirunne mak ze chuna Manipur State ge pepeirei gene camera kai lu ze limro ze pie perobe drone kacheube ne ai poppy kacheube helu ndaige tew la mei kacheube ramme du pie ro ze la lei ze sa lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze anui haimena ai tew ze kameneube kero drugs ze nggi kelei tei ntua mak zeu ze kacheu lei. Zai Kangpokpi District gu Forest Divisions Officer ne ai tew ze kameneube kero kateleube helu tewbe lam ge du nâlangbe set warning pei gai de lei ze kacheu lei. Zai chirunne mak ze Manipur gu governmentme ne Indiaram gu governmentme ze ai Manipur State ge chau gume ai tew ze kameneube kero kateleube poppy kacheube helu tewme leine kelome gu a job card kacheube ze luto kam ne ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Leuse du aipau lam ge ze lun gai kak dai de lei ze sa lei. Zai Ukraine kedei ge Interior Minister gu Kyiv capital city ge neilimbe helicopter crash tewbe gene Interior Minister benai mina hang 16me chai di de lei ze sa lei. Zai Interior Minister gu Kyiv capital city Ukrainian kedei ge helicopter hemi taupat ze crash tew ze ngaikeu ze puakpatbe hi ge henapoint ramme du misongga ze bam zai kechîngme ramme du chige misongga ze bamme kahezam de lei ze kacheu lei. Zai North East State Nagaland ge henaikum kum 2023 State Assembly election ze kenakeu hezie 27 tingkum 2023 mai ge bam gu lei ze cheu zai result chau ne dui mei kacheube lia dai ra hangge ze kezingkeu hezie 2 tingkum 2023 mai ge lia dai gu lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge votersme election ge vote to ramme leine pelane tew ze ziemmename bambe lak 13 ze chang 9 ze mina hang 651me la lei ze kacheu lei. Zai chipau ruge mpuimime votersme bambe pelane tew ze lak 6 ze chang 56 ze hang 35 la lei ze cheu zai mpeumi votersme bamme lak 6 ze mina chang 53 ze 600 ze mina hang 16me la lei ze kacheu lei. Zai chirun mak ze henaikum kum 2023 ge votersme election ge vote to hechi ramme pelane tew ze ziemmename chang 30 ze mina hang 49me la lei ze cheu zai PWD votersme chang 6 ze 900 ze mina hang 70me la lei ze cheu zai ziemmena kechîngme tingkum kum 18 gene panreikau chang 36 ze 400 ze mina hang 3me la lei ze cheu zai 100 gene panreikau 1600 ze mina hang 75me lamui lei ze kacheu lei. Zai Nagaland ge pelane tew ze polling station bam ze 2315 la lei ze sa lei. Zai West African country gu Vice President pe zi Badara Aliou Diouf kacheubepeu India kedei gene pa kanrabe gene pa keringbe sau gai di de lei ze President Adama Barrow ne sa lei. Zai chuna West African country gu President pung ze bambepeu Adama Barrow ne sa ze Vice President Badara Aliou Diouf ze tattibe tingkum kum 2022 gene West African country gu Vice President hangge kelang gai kau rei lei ze kacheu de lei. Zai pa ze tingtie zai pesuangka Education Minister pung ze bam kau lei ze sa lei. Zai Indiaram kedei Lucknow Hazratganj area main road ge mpuimi nai mpeumi ne gari pi gu kena scooty ge keke ze pam lu ze tebeitewbeibe ziegene policeme ne penai ze nîm ra hangge case file tew gai de lei ze sa lei. Gari mpuiki kedibe ge ziemmename misongga zai gari misongga bambe bam ge mpeumi ne gari kerei zai mpuimi ne pesuage ntau lu ze mpeumi ze pambe gu video ze pechai ge chume ramme zai pechai ge tatme ramme ne bang lu ze social media ge kaibeibe ziegene kelo ze viral tat ze ziemmename ge kieme million millionme ne pie tau de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene ai kedeirei gu zai Indiaram gu pesie hingde ze tewpangbe changbe ziegene UP Uttar Pradeshme ne penai ze nîm ra hangge chuna peu ze la lei ze du kacheu lei. Zai Pakistan benai Iran gu border heramrai Balochistan province kacheube bam ge Pakistan sipaime security forceme gari gene tebeitewpatbe hi ge ziemmena siame zai kambaibe kiangna terrorist hênam kiangname bau zene Pakistan security force gu gimi ne kap ze nggi beibe ziegene Pakistan security forceme mina hang medaime chai de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge kambaibe kiangna underground Kamtapur Liberation Organisation, KLO gu kedibepeu Chief Jibon Singha Mon District of Nagaland ge surrender tewwang de lei ze kacheu lei. Zai Kamtapur Liberation Organisation, KLO underground pung ze bambe za Kamtapur Nation ze penui hangge chamchei ze peipat rabe lam hangge nggi ze pung ku lei ze kacheu lei. Zai chuna KLO gu chief peu surrender tewwangbe ze du Indiaram gu central governmentme ze ai Kamtapur Nation penui hangge peipat chamchei ze peipat ra hanggene surrender tewwang de lei ze kacheu lei. Zai chuna KLO gu chief peu ze Assam Rifleme gu police custody ge la lei ze kacheu lei. Zai mâtie mak ze ai Indiaram gu central governmentme ze nguampau ra hangge New Delhi tat zi gu de lei ze sa lei. Zai UP, Uttar Pradesh gu Chief Minister Yogi Adityanath ne Uttar Pradesh kau mina hang medaime Nepal ge plane neilimbe crash tew ze chai dibe ziegene mina hangkat ge charangkâng lak mengeu lak mengeu pei gai ra hangge kam gai de lei ze kacheu lei. Zai Nepal ge Yeti Airline aircraft neilimbe crash tewbe gene pelane tew ze ziemmename mina hang riaksena ze kename chi neilimbe lungge bam leine chai kam di de lei ze kacheu lei. Zai chuna chi crash tewbe gene mina hang riaksena ze kename chaibe gu kechaipum chuna pelane tew ze mina hang riaksena ze katme gu runne ngaudau gai ze la rei lei ze cheu zai chuna riâ mina hangkat gu kechaipum ngaudau makbe ziegene peu ze la rei lei ze sa lei. Aigene namai keriekeu zie 19 tingkum 2023 bamai ting hegî gu kedeirei ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nim leine ze tuâ de lei.